lying on the hole. But guess what? They didn't ever really live it out. To live is Christ, and that's Paul. I recall to die is gains, but Christ we give it out. Leave the treasure you can never find in the mouth. See your money, your singleness, marriage, talent, your time. They were lonely, you to show the world that Christ is divine. That's why it's Christ in my rhyme. That's why it's Christ all the time. See, my whole world is built around him. He's the life in my life. I refuse to waste my life. He's too true to chase that ice. Here's my gift of time, cause I'm constantly trying to be used to praise the Christ. If he's truly raised to life, then this news should change your life. If I his grace, you can put your faith in a place that rules your days and nights. Yes! Saving grace is knowing I got you inside. I'm done with saving face, I don't got a thing to hide. So don't leave me alone, keep coming day and night. Don't lead me with strong hands. Stand up when I can't. Don't leave me hungry for love, chasing dreams. But what about us? Show me you're willing. Ha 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 ha